Weta mseo. Weta mseo. Pastor wenyu abeeleyo mu Sunday school. Pastor abeeleyo kwemba ni chemyanya. Kale wamba yono asorusa mutsinanga hobona otandye khuyeta mawo chimilimu. Papa. Wasabali Yesu umwana wawele. Yesu umwana wawele. Nanu baleke. Bandi usomela mu Sunday school. Alumele bali kubanda ekisambo chindayi, bali kusaba chake, ngahuja huhulya, ni hukona. Chitu. Papa. Waliwe shini. Shewikile. Lundi omusumba akulomela ali bali. Inywani, bawa omundu yaziku, kuchibala huno, balugolesi, esi papa welenga wawubilile muya ya Yesu tawe. Ya Yesu? Yesu ya yao? Uhamali naga Yesu ya yao? Papa, bandu wa maulo muli, ya Yesu mwana wawele. Nomelendi Yesu mwana wawele. Punayunga na wahumanyata. Alifefa, fwesitananga wuli babana, bapapa we. Ni Yesu na yenga alumano, uwa papa we. Pandifwali umulanga wuli ya Yesu. Umulanga kuri ya Yesu ta? Mulanga buso Yesu. Papa, wanda yomu ulu mulanga busa, lisi inaliewe. Namo mulanga uli yai. Mbo mulanga uli yai. Nari nga wolele hu Yesu, umulanga uli yai ata. Mulanga buso uli Yesu, ariwele wa mulanga uli papa. Sasa uhaleza papa weleta. Ubanga, Yesu, umwana wawele, umuhulu. Isasa, tamuseo. Neze, indu mwana wawele, umutini. Ali, Yesu, abayayo wanga. Nebo naha. Weso ya Yesu, njesele papa wele.